S'i y a un sujet qu'il arvient souvint pour l' journée de la femme, ch'est ch'ti de l' répartition d' chés taques dins ch' ménache. Ch'est souvint l' cosse d' bisbille parce que i n'a toudis un qui dit qu'il in fait pus que l'aute. Alors avec m'n homme, in va essayer d' vous in faire eune démonstration dins un tiot sketch qu'in a appelé Ch' réveillon de l'an nouviau. René, acoute ichi, habile ! Ouais, j'arrive. Bah, quo ch' qu'i a ? J'ai b'soin d' ti, l' tape all' est pas cor mis, ch' minger i est pas prêt. Ah, pourtant, j'ai pas arrêté d'puis ch' matin. Et pis chés gins qui n' tarderont pas à arriver. Bah, 2 secondes, in n'est pas aux pièches, hein. Ch'est pas de m' faute si t'es in foufielle, t'avos qu'à pas te lancher dins l' grande cuisine, hein. T'avos qu'à faire un soré. Un soré ? Bah. Oh, n' comminche pas tes carabistoules. Bah, ch'est pas des carabistoules. Et forchémint que ch'est pas prêt. Et t'as voulu qu'in nettiche l' mason d' fond in comble. Et même ch' tien i y a passé. Et j' n'ai jamais tant ouvré de m' vie, mi. Ah, parce que mi, j' m'ai fait bronzer, peut-être. Et tout cha pour éblouir chés invités. Mais in n'est pas dins l' galerie des glaces, ichi. In est dins no tiote mason, et pis in va faire ch' réveillon de l'an nouviau avec nos vosins. Bon. Ch'est pas pus compliqué que cha. Ouais, ben, n' perds pas tin temps à parlementer, va putôt querre des cayelles dins ch' garache. Ouais, bon, et pis combien qu'i n'in faut ? Bah, t'in prinds six, avec ch' qu'i a dins l' salle, j' compte i sera bon. Et j' vas in prinde siet, parce que Gilberte, i n'in faut pas deux. Oh, ch'est pas biau d' dire du mau d' chés gins, quand même. Bon, pis après, t'iras dins ch' guernier querre chés rallonches. Et pis in même temps, bah tiens, te déchindras m' bulle-gomme pour mette su l' tape. À vos ordres, ma colonel. Et avec cha, ch'est tout ? Non, bah après, i faudra ardéchinde à l' cave, à m'n idée qu'i ara pas assez d' champagne et pis d' vin blanc. Te sais bien que Maurice et pis André, i n' chuch'tent pas d' l'iau, pis eune fos qu'i sont partis, in n' peut pus les arrêter. Tiens, et j' croyos qu'i n' fallot pas dire du mau d' sin prochain. Mais là, ch'est pas du mau, ch'est la vérité, pas, dis donc, et ti, t'es pas ch' darin, hein, non pus. Ah bah, j' vos que ch'est m' fiête ichi. Et mi non pus. Eh ben tiens, et d'puis ch' matin, et j' n'ai pas arrêté. Et j'ai vidé ch' fût, j'ai vidé les chaînes de ch' fût, j'ai copé du bos, j'ai vidé chés poubelles. Ah tiens, j'ai même rabistoqué ch' robinet de cuisine qui fuyot. Bon, ben, pis te n'as pas fini. Et respecte mes gambes comme cha, dépêche-te, parce qu'après, te dos cor aller, mon vanfletin, pour querre l' bûche et pis l' coquille que j'ai commandée. Oh, oh. Eh, faudrot savoir, j' dos déménager ou bin commissionner, hein ? Et pis, t'aros pu m' dire cha d'vant que j' m'habille. Achteure, i faut que j'armèche mes habits tous les jours pour faire l' déménageux. Mais ch'est tout d' même pas de m' faute si te sues des gouttes comme des tchopos chaque fos que te lèves tin tiot dos, quand même. Et pis après cha, i faudrot que j' m'armèche in propre pour faire l' commissionneux. Ah, ah, bah, mon vieux, heureus'mint que ch'est pas tous les jours ch' réveillon. Mais te nous imbêtes, mais te n'in fais de l'embarras, mais te n'avos qu'à attinde d'avoir fini t'n ouvrache pour mette t' quemise blanque, voyons. Mais ch'est toudis l' même cosse avec ti. Te n' vos jamais ch' que j' fais. Te m' prinds foque pour un moque. Bon, j' vos surtout qu'on n' peut rien te d'minder. Bon, te n' veux pas aller dins ch' garache, te n' veux pas aller dins ch' guernier, te n' veux pas aller à l' cave. Eh ben, j'irai mi-même. Et cros-me, j'arai pas b'soin de m' déguiser in déménageux pour cha. Non, mais, hein, eh, ch'est comme pour l' pâtisserie. Eh ben, j'irai mi-même. J' sus pas cha près. Et pis, j'arai pas b'soin d' faire bolir m' chervelle, mi. Et pis, pour savoir ch' que j' dos faire, et pis ch' que j' dos mette. Oh, mon Diu, que chés hommes, i sont inchpés. I n' sav'tent pas faire deux cosses à l' fos, eusses. Ah bah ouais, ch'est vrai. Eh, je n' sus pas comme ti, mi, hein. Je n' sais faire foque eune cosse à l' fos. Mais, ah, ah, j' t'attinds, vas-y, allez, marche, cœur, j' vas mette ch' chronomète in route. Oh, mais, m' fais pas un dévé comme cha, ch'est pas l' momint. Oh, aïe, t'auré chiche. Oh, j' sins que mes migraines i m'armontent, oh là là. Ah, te vos que ch'est pas facile ed faire deux cosses à l' fos. Ah bah, du reste, ch'est pour cha que j'ai jamais d' mau à m' tiête, mi. Oh, que j' sus malheureuse. M' faire cha l' velle de l'an. Mais rassure-te. Ti n'aras pas b'soin d'faire tout cha. Ch'est que j'vas l'faire, bah, te m'connos pas. Mais non, te n'l'f'ras pas. Bah, par qué cha que je n'l'f'rai pas ? Parce que si t'avos pris l'peine d'aller raviser dins l'salle, eh ben, t'aros vu qu'chés rallonges, chés cahiers, et même ch'bulgol est in plache et d'puis un bon bout d'temps. Ha ! Et pis chés boutelles, eh ben, arabe, i sont au frèque, dins ch'garage, si des fos i n'avot b'soin. Alors, te vos que t'as incore à r'monter tout cha. Faut dire que pour cha, tu n'as pas b'soin d'personne. Ben, bon, ben, n'impêche qu'i faut cor que te voches mon ch'boulingé. Bon, mets tin paletot, pis tin cache-col pour n'pas attraper l'tienne de ch'frauchi. Ah ouais, et pis, t'arpasseras mon Fifine pour m'prinde un tiers d'dalle pour mette dins ch'roast-beef. Ah, alors là, pour cha, j'veux bien, hein. Parce que, comme i dijot min camarade Simons, un roast-beef sans alle, ch'est comme eune femme sans fesses. Oh, dis pas d'bêtises, va. Mais si. Ah ben, j'cros qu'in va passer un bon réveillon. Allez, à tout à l'heure. Sans cha, hein. Quo ch'qu'i faut pas faire pour t'nir sin ménage heureux. Oh, oh.